Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing nga agulima ken agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo na pauluan. Napudno a soldados. Iti pagaryan da Prinsesa Rosa ubing. Agmay sanday toy amang imatmaton iti pagaryan. Kaputag pada nga awanen dagiti dadakkel na nga ari ken reyna. Oray saan pa'y anairwam iti turay ti prinsesa. Nasaya at latamet ti panangituray na iti pagaryan iti tulong dagiti talken na a soldado. Nga idaulwan ni Soldado Adonis. Iti maysa nga aldaw, ket. Siyak ni Prinsipe Herod, Prinsesa Rosa. Nagtao da kiti pagaryan abuton niya. Naragsak nga isasangbay mo diti pagarian mi, Prinsipe Herod. Anya ti may paay ko kan ka? Kas may sabaro, umay ko ibuksilan ti panagustok ken ka na patag a prinsesa. Siyak nga tatalaga ti kayat mo? Wano, ti pagarian anapanawan dagiti dadakkel ko. Ah, Kasano ko maamagustuhan ti kas kanya? may saka prinsesa, may saak mata prinsipe. Saan niya imposible nga ginustuta? Pudno, may saka prinsesa. Ngam kitam anaimbag ti langak, Prinsipe Herod. Ah. Nalaadak, saan akas kadagiti dadduma a prinsesa? Prinsesa Rosa. Itataming-mingmingan nak. Ibagaman kanyak at talaga ang magustuhan nak. Makitam, Prinsipe Herod? Saan ka makasungbat? Ngamin, agpaiso ti imbagak. Asaan asyak ti kayat mo? No di kat ti pagaryan anapanawan kanyak dagidi dadakkel ko. Rumbengagan nad tayo, napataga prinsesa. Apay, Soldado Adonis. Nalatak apagaryan ti buton niya, amay sa aman nakop apagaryan. Soldado Adonis. Patsek akayat damat amasakop ti pagaryan tayo, napataga prinsesa. Napayda iti inwayat da pamuspusan. Gaputa na sirok mo ti talaga aranta ti prinsipe, ani Herod. Iso masigurado. Rumaot dalakit di dagijay, ket sakupen da tayo. Soldado Adonis. Amo matadakkel ti panagtalak ko kada kayo a soldado ti pagarian. Napataga prinsesa. Pagsaganak dagiti susoldado. Dagiti agin dagiti masakupan ti pagarian. Diyak kaya tamay sagmakda. Iso asakbay arumaot dagiti buyot ni Prinsipe Herod. Kaya't ko nga dadaaminan iti masakupan ti palasyo. Matungpal, napataga prinsesa. Itamat lang. Pakaamuan min dagiti agindag iti pagaryan. Tapno umay daaminan iti inaladan ti palasyo. Anya tinapasamak. Apay asaan mo anapamati ni Prinsesa Rosa nga agayat kakenkwana? Ladingitak inak arena. Nasirib ni Prinsesa Rosa. Nasirok na. No anya talaga tirantak iti papan ko iti pagaryan na. Lukasta nga rod. Aramidam ti rumbang. Nas ka na masakop tayo dayjay apagaryan. Matungpal inak arena. Itamot laeng. Pagsaganae kon dagiti soldados ti pagaryan tayo abuton niya. Raoten mi ti pagaryan nga idadaulwan ni Prinsesa Rosa. Kat sakupen tayo. Rumbang laang. Ala, agtignay ka na, Prinsipe Herod. Napatag a prinsesa. Inrikapan da Soldado Adonis ti dakkel ari daw ti inaladan ti palasyo. Adda aminan iti masakupan ti palasyo dagiti agindag iti pagaryan. Nasaya at no kasta. Prinsesa Rosa, amok amadanagan ka. Ngem agtalag tayo iti kabailan da Soldado Adonis. Talagang agtalag ka kadagiti soldados iti pagarian. Amo kasanda apulo sa baybayan ti pagarian, anapanawan dagiti dadakkel ko. Saan la aday ta napatag a prinsesa? Saan da ka abaybayan? Napudnuda ken ka. Dama, Kat mamati ak, nga oray kin ni patay.
Saan da kaabaybayan, Apolos? Kakadwa a soldados! Nakasagana kayo kadin! Kasi ti sigod! Sa lakniban tayo ti pagarian, ken ti prinsesa tayo! Saan tayo kabutang? Nga uray pa'y ni patay! Taparay ti pakaidayawan tayo dayta! Mamatyak akadagitoy ka nito! Dandanin dumtang dagiti soldado manipot iti pagarian abuton niya! Sa lakniban tayo ti pagarian! Ha? Sumunga din dagiti kabusor kakadwa ka soldado! Agsagana kayon! Sa lakniban tayo ti pagarian! Ayan ni Prinsesa Rosa. Adda iti silad na, tatang. Ala anak ko. Mapan kay tayan na. Andi ngayam. Amo ka madanagan day jay. Nang runakit madaman tirangat itiruwar ti inaladan ti palasyaw. Sige, tatang. Ibaga masaan nga agdanag. Mamati akasan nga itulok da soldado Adonis nga agbaligi dagiti rimaot. Sige, tatang. Alan anak ko. Tamapanak no titayan dagiti agindag iti pagarian. Kasaritak ida. Sana rumbang ang mapukawan da itinamnama. Kakadwa! Adun tinapasag ka dagiti rimaot! Mamati ang abing mabanti moral dagiti kakadwa da! Parang makantayo da! Sa lakniban tayo ti pagarian! Saan tayo ngayon tulok? Nagbaligi dagiti rimaot! Kakadwa! Maating tayo! Adong pinapasag kadagiti kakadwa! Agsalot tayo! Kakadwa! Aglipasan dagiti kabusor! Alamatan nyo dagiti pana! Pakamatan nyo ita! Tira! Kakadwa! Dama, anya ti mapaspasama kan. Diyak pa'y ammo madaydayaw a prinsesa. Ngam mamati ak adakkel tinamnama ang maparmak dagiti rimaot. Nasayat no kasta. Madama ka di pa'y laang tirangat. Diyak ammo napatag a prinsesa. Binilinak ngamin ti amak. Ngagtali na edak laang dito'y ayan mo. Kasta ka di. Amok a madanagan ka napatag a prinsesa. Amin tayo, madanagan. Ngam saan tayo kumaamapukawan itinamnama. Kasta ti aramidat, dama. Diyak kayat amapukaw ti pagarian anapanawan dagiti dadakkel ko. Diyak kayat nga iturayan ti sabali ti pagarian. Tanong apasamak ti kasta. Saan kunton nga amuno anya ti pagbanagan dagiti agindag iti pagarian. Napatag a prinsesa. Iso asapay la kuma. Tagbaligi da soldado Adonis amang salaknib iti pagarian. Ado tinapasag ka na kami, tata. Hanggang ti pagsayatan na. Sana nagbaligi da Prinsipe Herod amang sakop kada tayo. Naimbagla ngayon. Madaman nga isimsim pa dagiti kakadwa ka soldado dagiti napasag a kakadwami. Kasayaatan siguro na mapan kay tayan ti prinsesa. Iti kasta, mapunas hindi pa nagdanag na. Uwan, tata. Sige, tayo daulwak dagiti pada kalalaki iti pagarian. Tatulungan mi dagiti soldado a kakadwam amang ipakni kadagiti napasag. Agyaman akken ka, soldado Adonis. Awan ti rumbang a pagyamanam na pataga prinsesa. Pagrebengan mi sa lakniban ti pagarian. Soldado, Uray manupay a pagarian ti mangdarup kada tayo. Nakasagana kami ang makirangat para iti pagarian. Ken kang runan iti amin. Para kada kayo, madaydayaw a prinsesa. agyamanak, soldado Adonis. Nasken ngag subliak iti ayan dagiti kakadwak. Madaydayaw a prinsesa. Tulungak ida. Tapno maisimpa dagiti bangkay dagiti kakadwami a napasag. Sige, takalpasan ang maisimpa dagiti bangkay da. Maangay ti ritual arumbang laeng para kadakwada. May kadwa na daras na pa ay kamang sakop iti pagarian nga idadauluan ni Prinsesa Rosa, Prinsipe Herod. Pakawanin nak, inak Arena. Saan mon samot na nakabaulan nga idauluan dagiti soldado? Inak Arena. Kasado atawidam ti pagarian no mapaay kamot amang sakop iti pagarian ni Prinsesa Rosa. Ikan nagpaitimay sa agundaway, inak Arena. Kat ikarik, agbaligi akon. Sige,
Mapatgan tikid daw mo. Ngam no mapaay kapay iti maudi agundaway nga ited ko kan ka. Lading itok, saan ko nga ipatawid kan ka ti pagaryan? Saan kayo pa'y apalubusan nga agsubli kadagiti pagtaengan nyo? Ana isaad iti ruwar ti inaladan ti palasyo. Adda ngamin tinasirmata ti mamadto ti pagarian. Saan pa'y la nagsardeng da Prinsipe Herod? Amang ano kala at manen ando marupda. Iso nga agtalinaad kayo pa'y laang di... Ha? Adalakit ti di marup? Dagiti babae kan ubing. Agtalinaad kayo laang dito inaladan ti palasyo. Patay tayo, prinsesa! Soldado! Umay kayo! Sumirat kayo ni ti palasyo! Da kaming ti makamu ka dagiti kabuso! Talaga na siglat na giti soldado ti pagarian ni Prinsesa Rosa. Saan mi ida akabailan? Ah, delikado. Las kanyag libas akon! Ayan ti kalibusanam! Prinsipe Herod! Saan kayo nagbaligam ang sakop iti pagaryan ni Prinsesa Rosa? Saan mi nga itulok? Panagkunak, kat nadano ng tikadang ko, Soldado Adonis. Madaydayaw a prinsesa. Pagyamanan ka, kandag iti kakadwa ma soldado. Tanagbalin kayo anapudno kanyak, kan iti pagarian. Pakaydayawan mi ti agsirbikan ka, napatag a prinsesa. Soldado Adonis. Manipod na papatay iti rangat day di Prinsipe Herod. Awanan tinagdurso ka ng sakop iti pagarian tayo. Isong amok anatalgad kami na panawam. Soldado. Kat ikarikan ka, napatag a prinsesa. Uray aging ka iti bangin a lubong. Agtalinad kami anapudnukan ka, napatag a prinsesa. Tinungpal ni Soldado Adonis ti Karina kani Prinsesa Rosa ubing. Tauray idinadanon matan ti kadeng daytoy. Iti abay ti tanam day di prinsesa. Ti kinid daw na apakaitanuman na. Iti panaglabas dagiti tawan. Adda nagtubo amula iti nakaitanuman da. Kat nagsabong daytoy iti nakapimpintas. Ngem nadlaw dagiti agindag dagiti siit. Ana ipalikmot iti babaan dagiti sabong. Mamati da aday di Prinsesa Rosa tinasao asabong. Kanda Soldado Adonis kanda giti kakadwana dagiti siit. Ana ipalikmot iti babaan tinasao asabong. Inawagan da nga rod ti sabong iti Rosas, kas panglagipda, iti nasingpet a prinsesa, iti pagarianda. Bueno obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir?
Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.